Nasib Family Episode 17. Eh, mode ko lah iduik. Ka parak, ka parak. Malateh, ka malateh. Alah, ya. Rancak kayo pado mansek lai. Itulah iyonyo. Dima-dima urang amuah kayo pado bansaik lai, ya. Ko contoh diang awak, bansaik wak ka parak karajo, eh. Kalau urang kayo diang ko di rumah, eh, nyo. Goyang-goyang kaki, eh, diang, ah. Mangalir je pitih, eh, nyo. Ado nampak diang iduik dek ko. Ka hotel lah diang, ka hotel se paruik den kini lah ka mujua, eh, ko. Pak diang ko bulan puaso den kayo jo ka parak dek diang ko. Malateh parak nan satumpuak tu, ha. Ha, urang pandai lo mangicek, rancak kayo pado bansaik. Dima-dima, eh, urang amuah kayo pado bansaik. Ha, tapi jan mangeluah jo ang lesel. Apo tu hotel tu gedong, kadang hotel labiah ciek lah. Ih, jan tinggi bana lah, ya. Ka hotel, ka hotel dio kicen, ka hotel tu kicen banyak pitih tu. Basyukur se ang lai, basyukur ang. Dak maliang mah pitih urang. Apo? Ado nan suruah maliang. Ya Allah. Sia nan maaja ang tu manyuruah maliang batu itu, ah. Maliang-maliang kicek ko, banyak rangik ko lah banyak ko, ah. Maliang pitih urang. Alah tu Axel ni kicek bana yo. Iduik ang tu harus basyukur. Dak marampok, Bang. Marampok, Bang. Onde, di ma tu manonton, gara-gara manonton filem ko marampok-rampok, Bang. Dek kicek bana ka ang. Iduik tu basyukur. Jan ang kicek jo amuah kayo pado bansaik, amuah kayo pado bansaik. Alah lapeh sen tigo kali sahari di awak ko alah alhamdulillah. Jan mancaliak jo ang ka ateh. Sakali mancaliak ang ka bawah, urang banyak jo nak makan diang. Manga caliak ka bawah. Caliak ka bawah. Ah, tu iyo caliak ka bawah. Manga lo caliak ka bawah. Iyo, beko kalau ado urang di bawah awak, dak ado makan yo, ado payah jo pitih awak, lai jo diang pitih pamasuakan awak. Ka ateh. Mancaliak ka ateh tacabuak lah awak diang. Tacabuak, oh, ko acok-acok mancaliak ka ateh tacabuak. Bialah di jalan ni se lah iduik ko, nan penting ati awak sanang, utang dak banyak diang doh. Jan aneh-aneh sen diang marampok maliang pitih ke, sia lah pangajaran diang tu bantuak itu. Kalau lalok di hotel marampok. Itu kalau manonton filem tu nan iyo-iyo sen, jan tonton-tonton filem tak apo-apo. Lah itu lah panganang. Cilok pitih, Bang, lah tu cilok pitih urang manyanyah. Alah, sia lah maaja anak den bantuak iko ko. Bia ka hotel awak, ka gedong hotel. Itu gara-gara ka hotel masuak pinjaro, masuak tansi, wak diang indak ado tu doh. Ijan nan jo tonton-tonton tapi filem tak apo-apo. Bang, ya. Lah tu cirandau di polisi. Cirondok di polisi. Tak ado tu doh pangajaran alu tu diang tu. Jan lai. Alah tu sadang-sadang se lah bantuak tu. Dak ka mahkamah, mah. Eh, dang. Tu langsung awak pai ka hotel gedong. Oh, lalok di hotel gedong, wak. Mode iko se lah diang. Jadi badoa, barusaho. Ah, tu ado se rasaki wak bisuak mah tau wak diang ado se pitih dapek rasaki lalok di hotel wak diang. Lah tantu lo ang pandai lalok-lalok di hotel, kama lo cita-cita ang tu nak. Nak lalok ka Suai Lamak ang. Iyo, yang ingin pakai AC. Oh, pakai AC. Bialah bisuak. Segera yang ado ingin ado yang pakai kolam renang, eh. Pakai kolam renang, eh? Iyo. Ah, mode iko se lah bisuak. Kok cari pitih banyak-banyak, nan kini nan jaleh diang yo. Iduik ko basyukur, wak. Jan cari pitih lah, perampok mah. Dah, perampok dah. Dah sia lah kurang ajar mode tu, badoso, wak. Perampok, Bang, rancak lah. Oh. Yang gara-gara mah manonton filem, perampok-perampok bang lo. Eh, mode iko lah kini ko. Ari lah tinggi lo diang ko. Awak puaso beko batal lo puaso den gara-gara waang ko carito ang perampok-perampok maliang bagai. Minum. Dak ado minum dah, cek den. Itu tadi sahur tu. Cicik nama minum, cicik. Yo, den kalau damam ko diang, kalau tradisi ko kalau nak puaso nyo dah nan sabana tu ndak baa doh. Ah, ado nyo halangan. Awak nak buliah, dek baa nak buliah minum. Lah itu doh, ado ko dipikia-pikia ko dapek anak bantuak iko lo, karajo ka parak juo sadoalahnyo. Laki ndak lah dah mangangkang karajo di rumah tu. Alah tu lah masak tu ka pabukoan nan labiah den dirangik di siko ah. Ka pasa lai, Cek. Ka pasa lai. Lai tarang adiang tu, jadi tu lo nan ka kana lai. Lalok di hotel ko banyak se rasaki wak tu. Nak talo dah di duit mode tu. Dirangik. Ah.